Чӑваш Енре ҫу пуҫланнӑранпа 20 ҫын шыва кайса вилнӗ, вӑл шутра ҫичӗ ача. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес кунсем шӑрӑх пулӗҫ. Ҫавна май ҫӑлавҫӑсен халӗ хӗрӳ тапхӑр. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илтерес тесе Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем кашни кунах рейда тухаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле Елена Дмитриева та ҫӳрерӗ. Кӑҫал ҫулла уйрӑмах шӑрӑх ҫанталӑк тӑнине кура пӗве-кӳлӗ хӗрринчен ҫын татӑлмасть. Пӗрисем хӗвел ҫинче хӗртӗнеҫҫӗ, теприсем шыва кӗреҫҫӗ, пулӑ тытакансем те йышлӑ. Ҫӑлавҫӑсем шыв хӗрринче асӑрхануллӑ пулмаллине пӗрмаях аса илтереҫҫӗ пулин те инкексем час-часах пулаҫҫӗ. Иртнӗ уйӑх вӗҫӗнче Улатӑрта вунтӑватӑ ҫулти хӗр ача путса вилнӗ. Вӑл хӑйӗн юлташӗсемпе шыва кӗме кайнӑ, анчах та вӗсенчен нихӑшӗ те ишме пӗлмен. Хӗрачан виллине тепӗр икӗ кунтан кӑна тупнӑ. Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑра ҫичӗ ҫын путса вилнӗ. Вӑл шутра икӗ ача. Мӗншӗн путаҫҫӗ? Шыв хӗрне, шыва, ӳсӗр пуҫпа, алкоголь напитки ӗҫнӗ хыҫҫӑн килеҫҫӗ. Шыв ӑна юратмасть. Шывра питӗ тимлӗ пулмалла, асӑрхануллӑ пулмалла. Путаҫҫӗ ятарласа хатӗрлемен вырӑнсенче шыва кӗрнӗ чухне. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче кунсерен 800 ҫын канать. Пӗчӗк кимӗсен патшалӑх инспекцийӗнче ӗҫлекенсем кунта йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсем асӑрхамарӗҫ. Пляжра икӗ ҫӑлавҫӑ ӗҫлет. Виҫҫӗмӗшӗ лару-тӑрӑва видеокамерӑсем пулӑшнипе сӑнаса тӑрать. Ҫӑлӑнмалли ункӑсем вырӑнтах ҫула тухма катер хатӗр. Пирӗн республикӑра вунтӑватӑ пляж ӗҫлет. Тата ял тӑрӑхӗсенче вӑтӑр ятарласа шыва кӗрмелли вырӑнсем хатӗрленӗ. Пирӗн пляжсенче администраци, муниципалитет администраци ӗҫченӗсем питӗ лайӑх вырӑнсем хатӗрленӗ. Тарӑнӑшӗ лайӑх, шыв тӗпӗсене тӗрӗсленӗ. Ӑҫта тарӑнӑшӗ асӑрхануллӑ пулмалли пирки буйӑхсемпеле кӑтартнӑ. Тата ҫав пляжсен территорийӗсенче ятарса пӗчӗк ачасем валли хатӗрленӗ вырӑнсем пур. Ҫавӑн пекех инспекторсем пӗчӗк кимӗсене те тӗрӗслеҫҫӗ. Хуҫисенчен документсем ыйтаҫҫӗ, ӑҫта ҫул тытнине тӗпчеҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансем кӑҫал пулман. Синоптиксем ҫанталӑк ҫурла уйӑхӗнче те ӑшӑ кунсем парнелессе шантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шыв хӗрне васкакансен хӑрушсӑрлӑх йӗркисене асрах тытмалла. Эпир ҫӑлавҫӑсене кашни пӗвене, кӳлӗне, кашни кӑкӑра тӑратаймастпӑр. Инкек-синкек пулса тухсассӑн ҫӑлавҫӑсем ҫитнӗ ҫӗре вӑхӑт та иртет. Вот ҫавӑнпа та хусамӑра асӑрхануллӑ тытӑр, тимлӗ пулӑр. Тата тимлӗрех пӑхӑр ачасене. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Владимир Синдеев.